Shalom dan puji Tuhan atas kebaikan Tuhan pada setiap kita sehingga pada minggu ini kita boleh bersama lagi mendengar dan mempelajari pelajaran sekolah Sabat kita, pelajaran yang ketiga untuk triwulan yang ketiga tahun 2025 dengan tajuk Permulaan yang Sukar. Untuk memulai pembelajaran sekolah Sabat kita, mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, terima kasih atas kebaikan-Mu karena bersama dengan kami, sementara kami mendengar dan mempelajari pelajaran sekolah Sabat kami pada minggu ini, di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Sekali lagi tajuk pelajaran sekolah Sabat kita ialah permulaan yang sukar. Nah, untuk mempelajari pelajaran sekolah Sabat kita pada minggu ini, ada baiknya kita membaca ayat-ayat seperti yang tertera di skrin Anda dan saya. Nah, ayat hafalan terdapat dalam Keluaran 5 ayat 1 dan 2 mengatakan, versi Borneo, sesudah itu pergilah Musa dan Harun menghadap Firaun, lalu berkata, beginilah firman Tuhan, Tuhan Israel, izinkanlah umatku pergi supaya mereka dapat mengadakan perayaan bagiku di gurun. Tetapi kata Firaun, siapakah Tuhan itu sehingga aku harus mematuhinya dan mengizinkan orang Israel pergi? Aku tidak kenal akan Tuhan itu dan aku tidak mengizinkan orang Israel pergi. Pendahuluan sekolah Sabat kita. Seperti yang disangkakan oleh Musa, bukanlah sesuatu yang mudah bagi Firaun untuk membenarkan Israel meninggalkan Mesir. Ia juga tidak masuk akal untuk melepaskan begitu ramai orang yang berguna, yang melakukan pekerjaan yang tidak mau dilakukan oleh orang Mesir sendiri. Maka harapan bangsa itu bergantung kepada mukjizat yang akan memaksa Firaun memberi jawaban yang positif terhadap permintaan mereka. Permintaan telah dibuat, ia ditolak, tindak balas dikenakan. Musa tidak melakukan sebarang mukjizat. Mengecewakan. Sahabat yang dikasihi, untuk membahas pelajaran ini pada minggu ini, kita akan mempelajarinya mengikut topik-topik seperti yang tertera di skrin Anda dan saya. Kita masuk di tajuk yang pertama, topik pertama yaitu siapakah Tuhan itu? Keluaran 5 ayat 1 hingga 2. Nah, pertanyaannya di sini ialah bagaimanakah Tuhan menangani bantahan Musa dalam Keluaran 6 ayat 28 hingga 7 pasal 7 ayat 7. Dan apakah pengajaran rohani bagi kita apabila kita cenderung untuk menolak panggilan Tuhan dalam hidup kita? Keluaran 5 ayat 20 katakan, tetapi kata Firaun, siapakah Tuhan itu sehingga aku harus mematuhinya dan mengizinkan orang Israel pergi? Aku tidak kenal akan Tuhan itu dan aku tidak mengizinkan orang Israel pergi. Tutmos III masih kanak-kanak ketika dia dinaikkan takhta di bawah pemangkuan kuasa Hatshepsut bagi menghalang Musa daripada diistiharkan sebagai Firaun. Musa melarikan diri dari Mesir ketika Tutmos masih remaja. 40 tahun kemudian, Musa kembali ke istana. Adakah dia datang untuk menuntut haknya sebagai Firaun? Sama sekali tidak. Permintaannya sangat ringkas, biarkan umatku pergi. Respon Tutmos merupakan satu cabaran. Bukan kepada Musa, tapi kepada Tuhan sendiri. Ringkasnya dia mencabar kewujudan Tuhan. Keluaran 5 ayat 2. Nah, siapakah ini sikap ini digunakan dalam kitab Wahyu sebagai simbol yang melambangkan bangsa Prancis semasa revolusi abad ke-18. Seperti Firaun, Republik Prancis mengistiharkan penghapusan agama dan menjadikan dirinya sebuah negara ateis, yaitu tidak percaya kepada Tuhan. Nah, untuk membahas pelajaran sekolah Sabat kita pada minggu ini, ada baiknya kita membahas atau menjawab dua pertanyaan ini dalam kelas sekolah Sabat kita. Kita masuk di tajuk yang kedua, yaitu satu permulaan yang sukar. Pertanyaannya, apakah hasil segera daripada pertemuan Musa dan Harun dengan Firaun dalam Keluaran 5 ayat 3 hingga 23? Dan apakah pelajaran yang boleh kita pelajari tentang cara menangani kekecewaan dan konflik, terutamanya terhadap pemimpin apabila harapan tidak menjadi kenyataan? Keluaran 5 ayat 21 katakan, dalam versi Borneo, lalu kata mereka kepada kedua-duanya, semoga Tuhan melihat perbuatanmu serta menghukum kamu,
karena kamu telah membusukkan nama kami di hadapan Firaun dan di hadapan para pegawainya. Kamu memberikan sebilah pedang kepada mereka untuk membunuh kami. Apabila Musa melakukan tanda-tanda yang telah diberikan Tuhan di hadapan bangsa itu, mereka percaya dan sujud menyembah. Kita dapat bayangkan betapa mereka penuh harapan menantikan jawaban Firaun terhadap permintaan mereka. Namun jawabannya sungguh di luar jangkaan. Firaun bukan saja menolak permintaan itu, tetapi memaksa mereka bekerja tanpa menyediakan bahan jerami yang diperlukan, sambil menuntut hasil kerja yang sama. Apakah alasan bagi perintah yang sangat tidak masuk akal ini? Menurut Tutmos, Musa dan Harun telah membuat mereka berehat atau syabat daripada kerja mereka. Jika mereka ada masa untuk berbicara tentang agama dan kebebasan, maka mereka juga patut ada masa untuk mencari jerami. Keluaran 5 ayat 9 dan 17. Apabila mereka dianiaya, para pengawas kerja mengadu kepada Firaun, tapi aduan mereka tidak dipedulikan. Mereka kemudian berpaling menentang Musa dan Harun, menuduh mereka telah memburukkan lagi keadaan mereka. Keluaran 5, 20 hingga 21. Dan di screen kita ada 3 pertanyaan yang kita boleh bahas di dalam kelas-kelas sahabat kita. Kita masuk di tajuk yang ketiga, yaitu Aku yang Ilahi. Nah, apakah jawaban Tuhan kepada keluhan Musa dalam Keluaran 5, 22 hingga 6, pasal 6 dan 6 ayat 8? Dan apakah kebenaran teologi penting yang terkandung dalam respon Tuhan itu, terutama berkaitan dengan hubungan antara Tuhan dan umatnya? Keluaran 6 ayat 1 versi Borneo mengatakan, lalu berfirmanlah Tuhan kepada Musa, sekarang kamu akan melihat apa yang akan kulakukan terhadap Firaun. Karena hanya setelah dipaksa oleh tangan yang kuat, barulah dia akan mengizinkan orang Israel pergi. Ya, dengan dipaksa oleh tangan yang kuat, barulah dia akan mengusir mereka dari tanahnya. Nah, Firaun marah kepada Musa. Umat itu juga marah kepada Musa. Musa tidak marah, tapi dia kecewa dan berpaling kepada Tuhan dengan keraguannya. Mengapa engkau menyusahkan umat ini? Mengapa engkau mengutus aku? Keluaran 5:22. Mari kita perhatikan jawaban Tuhan dalam Keluaran 6 ayat 1 hingga 8. Pertama, apa yang telah aku lakukan? Nah, di sini Tuhan mengatakan kepada Musa, aku telah menampakkan diriku kepada nabi-nabi. Aku telah mengikat perjanjian dengan mereka. Aku telah berjanji untuk memberikan tanah Kanaan kepada mereka. Aku telah mendengar keluhan umatku. Aku telah mengingat janjiku. Kedua, jawaban Tuhan kepada Musa, apa yang akan aku lakukan? Aku akan membebaskan mereka daripada penindasan orang Mesir. Aku akan melepaskan mereka daripada perhambaan. Aku akan menyatakan kuasaku. Aku akan menjadikan mereka umatku. Aku akan menjadi Tuhan mereka. Aku akan memberikan mereka tanah Kanaan. Sahabat yang dikasihi, di screen kita ada 2 pertanyaan yang kita boleh bincang di dalam kelas-kelas sahabat kita. Kita masuk di tajuk yang keempat, yaitu bibir yang tidak bersunat. Keluaran 6 ayat 9 hingga 13. Nah, apakah yang berlaku selepas Musa menyampaikan janji Tuhan kepada bangsa Israel dalam Keluaran 6 ayat 9 hingga 13? Dan apakah pelajaran rohani yang dapat kita pelajari daripada respon mereka dalam menghadapi kekecewaan dan perjuangan iman? Keluaran 6 ayat 12 mengatakan, tetapi Musa berkata kepada Tuhan, orang Israel manakah kala engkau mendengar hambaku ini? Bagaimana mungkin Firaun akan mendengar kata-kata hambamu ini? Apa tak lagi hamba seorang yang tidak petah lidahnya? Selepas menerima kata-kata dorongan daripada Tuhan, Musa sekali lagi berbicara kepada bangsa itu, tetapi mereka tidak mendengarnya. Tuhan kemudian memerintahkan Musa untuk sekali lagi pergi kepada Firaun dan meminta pembebasan bagi bangsa Israel. Namun Musa menolak dan sekali lagi mengemukakan alasannya. Jika bangsaku sendiri tidak mau mendengar aku, bagaimana mungkin Firaun akan mendengar aku? Sedangkan pertuturanku begitu lemah. Sahabat yang dikasihi, Musa berasa lemah, kecewa dan putus asa. Tetapi seperti tokoh-tokoh besar yang lain yang pernah mengalami perasaan yang sama, seperti Asaf dan Ayub, Musa tidak menyerah kepada keputusasaan,
Kepercayaannya kepada Tuhan lebih kuat daripada perasaannya ketika itu. Apabila kita menghadapi kekecewaan, marilah kita menghadapi kata-kata Asaf sebagai milik kita juga. Mengatakan, namun demikian aku sentiasa bersamamu. Engkau memegang tangan kananku. Engkau akan memandu aku dengan bimbinganmu. Dan kemudian menerima aku ke dalam kemuliaan. Siapa yang ada untukku di sorga melainkan engkau. Dan tiada siapa di bumi yang kuingini selain engkau. Tubuh dan hatiku layu, tapi Allah kekuatan hatiku dan umat untukku selama-lamanya. Di screen kita ada satu pertanyaan yang kita boleh bincang di dalam kelas sahabat kita. Kita masuk di tajuk yang kelima, yaitu seperti Tuhan kepada Firaun. Keluaran 6, 28 hingga 7 ayat 7. Nah, pertanyaan, bagaimanakah Tuhan menghadapi atau menangani bantahan Musa dalam Keluaran 6 sehingga Keluaran 7 ayat 7? Dan apakah pengajaran rohani bagi kita apabila kita cenderung untuk menolak panggilan Tuhan dalam hidup kita? Keluaran 7 ayat 1 mengatakan, Tuhan berfirman kepada Musa, lihatlah, aku telah menjadikan engkau bagaikan Allah kepada Firaun, dan Harun abangmu seolah-olah nabi untukku. Nampaknya alasan kegemaran Musa ialah, saya atau aku tidak pandai bercakap. Malah alasan ini pernah membangkitkan kemurkaan Tuhan. Namun Tuhan mempunyai penyelesaian untuk segala itu. Harun, abang Musa yang petah bercakap, akan menjadi mulut bagi Musa. Musa akan menyampaikan kepada Harun dan Harun pula akan menyampaikannya kepada orang lain. Selepas kegagalan awal di Mesir, Tuhan sekali lagi mengingatkan Musa tentang peranan Harun sebagai pembantunya dan juru cakapnya. Kali ini, Tuhan membuat satu perbandingan dengan peranan Nabi. Mereka menerima message daripada Tuhan dan menyampaikannya kepada kita. Dalam hal ini, Musa berperanan seperti Tuhan dan Harun seperti Nabi. Seperti yang akan berlaku kepada ramai Nabi kemudian. Tuhan telah memberi amaran bahwa message-nya tidak akan didengar. Dan bahwa dia perlu bertindak dengan kuasa yang besar. Seperti para Nabi zaman kemudian, Musa harus bercakap tentang bangsa itu dan berkata, bercakap kepada bangsa itu dan kepada Firaun. Sama ada mereka dengar atau tidak, sebab mereka sangat degil. Hal ini juga berlaku kepada kita. Karena kita adalah suara Tuhan yang dapat didengar di bumi ini. Nah, di screen kita ada dua pertanyaan yang kita boleh bincang di dalam kelas sahabat kita yang berkaitan dengan tajuk yang kelima sebentar tadi. Pena Inspirasi juga menjelaskan, orang Ibrani mengharapkan kebebasan tanpa penderitaan. Namun mereka belum bersedia karena kurang iman dan kesabaran. Ramai lebih rela kekal dalam perhambaan daripada menghadapi kesukaran ke tanah asing. Tabiat mereka juga telah menyerupai orang Mesir. Oleh itu, Tuhan tidak membebaskan mereka dengan segera, tapi membiarkan kezaliman Firaun berkembang agar dia dapat menyatakan keadilan, kuasa, dan kasih-Nya. Dengan itu, mereka akan memilih untuk meninggalkan Mesir dan menyerahkan diri kepada pelayanan Tuhan. Jadi sahabat yang dikasihi, pelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini kita boleh simpulkan. Pertama, persiapan rohani diperlukan untuk pembebasan. Orang Ibrani belum bersedia untuk keluar dari Mesir karena iman mereka masih lemah dan mereka tidak sanggup menghadapi penderitaan demi penderitaan. Mereka mengharapkan kelepasan tanpa melalui ujian atau pengorbanan. Namun Tuhan tahu bahwa mereka perlu belajar bergantung sepenuhnya kepadanya sebelum mereka dapat benar-benar bebas. Tanpa iman dan kesabaran, mereka hanya akan membawa perhambaan Mesir ke dalam tanah perjanjian. Poin kedua, Tuhan mengatur segala peristiwa untuk menyatakan siapa dirinya. Kezaliman Firaun dibiarkan berkembang supaya bangsa Israel dapat menyaksikan dengan jelas keadilan, kasih, dan kuasa Tuhan. Setiap mukjizat dan setiap penindasan menjadi alat untuk mendidik mereka bahwa Tuhan bukan saja berkuasa membebaskan, tetapi juga setia kepada janjinya. Nah, yang ketiga, pembebasan sejati memerlukan pilihan dan penyerahan. Tuhan tidak memaksa umatnya. Setelah menyaksikan kuasa dan kasih-Nya, mereka diberi peluang untuk memilih sama ada kekal dalam perhambaan atau menyerahkan diri kepada pelayanan Tuhan.
Hanya apabila mereka memahami siapa Tuhan sebenarnya, barulah mereka rela meninggalkan Mesir dan hidup sebagai umat yang dipanggil dan dikuduskan. Jadi sahabat yang dikasihi, sekian saja ringkasan sekolah sahabat kita pada minggu ini. Semoga ini boleh membantu kita sementara kita mempelajari pelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini. Tuhan memberkati kita semua.